Herkese selam arkadaşlar. Biz sevinçli Zıpkın ve kaldığımız devam ediyoruz. Ama renkleri kalmıştık. Açılsana lan. Açılıyormuş arkadaşlar. Çünkü bu oyun çok zormuş. Kusmuyorlar daha. Vallahi. Bakın arkadaşlar. Burada komple aldığımız yerden devam ediyorduk. İvat seviyesine kalmıştık. En sonunda. İvat'ı seviyesine yine kalmıştık. Dur bir. Arkadaşlar bu oyun çok zor. Çok zor lan. Bundan. O bu ne? Gidiyor bu. Ay. Baktık biz ya. Tamam. Cebe basamadım. Cebe basamadım ki. Olmuyor. Vallahi. İşe yaramıyor. Oh. Geliyor bu arada. Ay. Ya arkadaşlar. Olmuyor bu. Evet geliyor bu. Geliyor mu? Gelemiyormuş. Ne yapacağız? Neler mi yapacağız ya? Bakamadım ki. Baktık kanalda. Kanalda geçtik. Ailesi gibi var. Yavrum. En iyisi kızları topları öldür. Tamam babacığım merak etme. Ben hepsini öldürürüm. Diye söylemiş. İşte oldu. 28 seviyedeki var. Evet. Arkadaşlardan devam edeceğiz. Arkadaşlar zaten böyle var ki Allah'ım ya. Bunu kapatacaksın ya. Hayır. Üzüldüm. Sen yapamazsın. Bak. Şöyle. Ya ne yapıyorsun ya? Duyca bakma. Buraya gelin. Ooo kardeşlerim. Bu.
robotları bizi zarar verdiler. Ama patron ehliyetini görecek. Şimdi yapma. Evet. Size söylemiş. Bunun için. Yaramıyor sandı. Sanki işe yaramıyor. Ucunu da veriyordu ya. Ama dur. Bu olsun abisi. Ya. Olmaz ya. Evet. Şimdi falan. Arkadaşım bir şeyler yazdım. O bana akıllı bir şey. Evet ya duymadınız. Arkadaşlar bir şey de ben yazdım. O cihazları azalıyor. Çünkü onları öldürüyormuş. Hop. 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 İşe yarayacak mı? İşe yarayacaktır ama. Ya ne yapıyorsunuz ya? Sadece bir tutum. Var ya. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Ne yaptın ya? Kalktık da patırda. Yeter artık. Yeter. Biraz estağfurullah. Hadi ya bir rahat dur. Rahat dur. Geçsin. Aşağıda. Kesinlik. Bakıyorsun bana. Gözümü kapatıp hadi. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun içime? İçine girerken ne yapıyorsun? Bak gelecek mi acaba? Arkadaşlar merak ettim. Arkadaşlar bir şeyler yazdım. Çünkü 8'likte kaldı. Çünkü 7. seviyelik çok zor oldu. Bitiremedik, başaramadık. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.